Чӑваш Енри бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи республикӑри экономика отраслӗсенче илекен шалуран кая мар паян. Хӑш-пӗр ҫӗрте пысӑкрах та. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен тунтикунхи канашлура пӗлтерчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн ятарлӑ указне пурнӑҫласа пирӗн республикӑра та ытти ҫӗрти пекех бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне тӗллевлӗн ӳстерсе пыраҫҫӗ. Ку енӗпе ӳсӗмсем уйрӑмах сывлӑх сыхлавӗнче курӑмлӑ. Паян врачсем вӑтамран уйӑхне 28 000 тенкӗ ҫурра яхӑн ӗҫлесе илме пултараҫҫӗ. 2014 ҫулта та вӑл ӳссех пымалла. Сахалтан та 15 процентран кая мар, палӑртрӗ сывлӑх сыхлав министрӗн ӗҫне пурнӑҫлакан Татьяна Богданова. Вӑтам медперсоналӑн шалӑвӗ 16 000 тенкӗрен каҫнӑ. Анчах мӗншӗн мана Улатӑрта врачсене уйӑхне 6 000 тенкӗ кӑна тӳлеҫ тесе ыйту параҫҫӗ? Интересленчӗ Михаил Игнатьев. Вырӑнти хаҫатра ӗҫпе тивӗҫтерекен центр панӑ пӗлтерӳре шӑпах ҫав цифра иккен. Тӗрӗссипе апла мар. Темшӗн нумай чухне пӗлтерӳ вырнаҫтаракансем ҫара оклад кӑна кӑтартаҫҫӗ. Михаил Васильевич тивӗҫлӗ органсене йӗрке тума ыйтрӗ. Канашлура ҫавӑн пекех вӗрентӳ, культура тата спорт министерствисен отчечӗсене те итлерӗҫ. Унта та ӗҫ укҫи ӗнипе пӗтӗмӗшленсен ҫивӗч ыйтусем. Республика Пуҫлӑхне шкулсенче ҫамрӑк вӗрентекенсен йышӗ пӗчӗк пулни пӑшӑрхантарнине пытармарӗ. Паян унта 35 ҫулчченхи учительсем 4% кӑна. Ҫамрӑксен шалӑвӗ сахалрах ҫав. Лару-тӑрӑва лайӑхлатма вӗсене сехетсем ытларах памалли пирки те калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев районсемпе хуласене тухса ҫӳренӗ чухне ҫынсем, медицина ӗҫченӗсем вӗсемпе тӳрккес пулни пирки пӗлтернӗ. Васкавлӑ медпулӑшу машинисем те чирлисем патне тепӗр чухне вӑхӑтра ҫитменни пулкалать. Ҫавӑн йышши йӗркесӗрлӗхсемпе республика Пуҫлӑхӗ ҫине тӑрса кӗрешме ыйтрӗ. Шӑнса чирлекенсен йышӗ республикӑра пысӑках мар, эпидеми ҫук. Грипп таврашӗ те ҫукпа пӗрех. Пӗр-ик ҫӗрте кӑна тупса палӑртнӑ ӑна. Шӑнса чирлекенсен йышӗпе хуласем малта Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле тата Канаш. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.